Seachtaine go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Tá builge choiste náisiúnta teanga le tuairt os cóir choiste aireachtais chun míú a thuirt ar iarcht brí nua ó bhaint san sa lí teanga. Dhéar inneocha a rinne Tuairisc go bhfuil iarcht ar bun lágu a dhéanamh ar cheann go bhórspach na an stáirta léana na Gaeilge, gur caintear Gaeilge a bhaith an fiche fan géad d'arcí nua na séirbhíse poiblí. Tá fiseán agin a bhíonn san scéal ar fad. Rinneoch réamhtheafada ar nucht TG ceir ceir lá in chéile i dróid ar na bliana seo caite. Thug áirteoir TG ceir an méid sin le fios agus é ag leirta deach lein an seachtaine seo. Dúirt sé nár cheart go dárlacha le héad agus gur córa éids an drochháil a tar theirbhís nocht an stáisiún. Dúirt an rion éidechas go bhfuil inneocha le duine ar na scolanna is múr van an stílúnta Ion Gaeilge. Thug an rion le fios chomá an seachtaine seo gur raibh botúns na figurí a chuir siad ar fáil faoi líon na náltaí bonscoile ar dílúna ach ón Gaeilge nar tan figur ceart fiche cuig fan géad níos airde ná mar dúr chuir dús. Tá seans láidir an gnéanamh ar bailmhaoinechan mar líon na Gaeilge nar churfa leis an scéim amachchan seo. Tá neoirch le hirt is bailmhaoinechan fach sé an 6 baile le beag nach €100,000 a bhaoinú ar fáil chun an Gaeilge a churchan cín. In ar srá láthbáin tá pí ag máin í ghaire faoin leas atá bhaint ag páirtí atá ó bhfad amach ar fhaitíos at seachtaí tíochta ar fud na Heorpa. Mar atá an éireann tá páirtí ar fud na Heorpa gur ceisna tíochta a chhlachu chucu féin le páirtí ón fhaitíos a chur ó thuras. Agus é deire tá ardais chun na Gaeilge ar siúil i mála bhlanse ar mála clia an deir seachtaine seo. Tá chur síos ar an tíomh ar rinsc go narún a bhaithá blé, an na meas gon ggéirchéim tíochta sa Gaeltacht is an ggéirchéim sa chóras éidechais. Tá tuile ar Tuairisc.